Primeiru-Ministru ho Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hala'o enkontru kona-ba preparasaun Timor-Leste atu sai nasaun membru ASEAN tinan 2023. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Albertina Xavier Reis do Magno, ba jornalista sira iha rezidénsia Farol Dili, kuarta-feira semana ne'e, hafoin enkontru hateten, tuir planu Timor-Leste sei sai membru ASEAN iha tinan oin. Prezidente rotativu ba ASEAN sira hakarak anúnsiu Timor-Leste nia adezaun fulan Novembru tinan ne'e. Sin, ida-ne'e mak promesas ne'ebé maka membru ASEAN sira hatete. Ha'u hanesan repete de'it saida maka sira ASEAN hatete. Por ezemplu, Primeiru-Ministru Hun Sen, Primeiru-Ministru Kamboja ne'e, ne'ebé maka agora lidera hela ASEAN, tanba agora Kamboja maka chair, sai prezidente ba, prezidente rotativa ba ASEAN nian, sira rasik hatete sira hakarak anunsia Timor-Leste ninia adezaun tinan ne'e, iha simeira Novembru, i depois sira espera katak se buat hotu la'o di'ak sira hakarak Timor-Leste sai ona membru ASEAN tinan oin. Tuir rekomendasaun husi Sekretariadu ASEAN, Timor-Leste presiza halo esforsu maka'as ba asuntu ekonomia no seluk tan hodi sai membru ASEAN. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.